On ne saurait assez dire combien les voyages forment la jeunesse. De l'œuvre de Schiller, un peu comme l'était Wallenstein, Le chant de la cloche, dont le livret sera établi par son grand ami Henri de Bonnières. Cet ouvrage, d'Indy le pense d'abord comme une symphonie dramatique, mais qui va s'infléchir peu à peu vers le théâtre. Le thème en est notoirement wagnérien, ainsi que certaines parts de la musique, mais finalement tempéré par l'influence du César Franck des Béatitudes, par exemple, et aussi par un peu l'influence de Berlioz. On a vu que d'Indy lisait très souvent le traité d'orchestration. Voici l'histoire du chant de la cloche. Wilhelm, vieux maître fondeur de cloches, va terminer son chef-d'œuvre de bronze, réalisé en dehors de toutes les règles de la routine et de la tradition. À ce moment ultime de sa vie et de son œuvre, il voit défiler en songe tous les moments de sa vie, soit sonnés par le glas ou par le carillon, et qui constituent 5 des 7 tableaux de l'ouvrage. Donc, comme on voit, un procédé assez cinématographique. Son baptême, d'abord, les plus belles heures de son amour, une fête, une vision prophétique, puis un incendie. Enfin, lors des funérailles du vieux fondeur, la foule se regroupe et se moque un peu de cette grosse cloche qui, paraît-il, est incapable de sonner. Et alors, sorte de symbole évident de l'art mécompris, le lourd battant de bronze se met en branle de lui-même, mêlant sa voix bourdonnante au cœur de la multitude, enchantée, et qui tardivement célèbre la gloire de l'artiste original et créateur. Je vous propose d'écouter 2 extraits du Chant de la cloche de Vincent d'Indy, le prologue, pendant lequel on entend Wilhelm, le fondeur, méditant sur l'existence, sur la mort, et puis le 2e tableau, qui est une scène d'amour entre le fondeur et sa bien-aimée Lénore. Et ceci dans un enregistrement réalisé au Festival de Menton en 1951, et c'était à l'occasion du centenaire de la naissance de Vincent d'Indy. Wilhelm, Frédéric Anspach, Lénore, sa bien-aimée, Fanny Mallory-Marseillac, le chœur mixte de la Suisse romande, l'orchestre méditerranéen de Nice et de Marseille réunis, sous la direction de Carlo Boller. Compagnons robustes et puissants briseront dès demain le moule qui renferme ma belle cloche au son retentissant. De la mort je sens les approches. Mais avant de partir pour le monde inconnu, je veux revoir encore ces instants où les cloches ont influé sur ma vie et m'ont soutenu par de gais tintements ou par de doux reproches. Baptême
Regarde au loin dans la vallée, la brume s'est amoncelée, tout secret, le soleil disparaît, Deux extraits du Chant de la cloche de Vincent d'Indy. Wilhelm Le Fondeur, Frédéric Anspach, Lénore, sa bien-aimée, Fanny Malnory-Marseillac, chœur mixte de la Suisse romande, orchestre méditerranéen de Nice et Marseille réunis, sous la direction de Carlo Boller.